E hecho ku nos ta for di Radio Shack no ta solamente pa e motibo ku bisikleta ta konsiderá e regalo foolproof garantisá pa satisfasé pa kualkier regalo. Antisipá naturalmente e hecho ku Sinterklaas ta yegando i tambe ku Pasko pronto lo wòrdu selebrá. Pero banda di esei, bisikleta bira algu sumamente popular tambe pa dos aña konsekutivo pa Halloween. Pa Team Radio Shack, Halloween ta kuminsá e weekend aki ku e Ghost Ride. Aña pasá mi sa bo sosial, ki bo ta antisipá? No, aña pasá tabata un éksito, hopi hende a gusta, dus eigenlijk e diferente ku nos ta hasi eigenlijk ride, dus e ta un tiki mes scary, bo ta tin hende na kaminda ku ta ta spantá bo, dus e biaha aki lo bira mas mihó ainda, dus mas grandi, i lo bo haña tambe premio èkstra ku lo ta ègt pa surprise hende. So algo ta hasi e leuk, bo ta sali fo'i Fisherman's Hut, ke men bo sali fo'i sivilisashon den klaridat i despues bo ta drenta mondi. Konta mi di e ruta. Korekto. E ruta eigenlijk ta di Fisherman Hut, bo ta kore na rotonde di Marriott, bai direkshon Kaminda Grandi di Noord, na nul tachtig bo ta koi kaminda pa bai Alto Vista, na Kapel bo ta koi, i nan eigenlijk e off-road ta kuminsá, pero bo ta kore riba Kaminda di Santo si, dus bo ta koi parti langs e kust. Bo ta bai na Boroncana, Serpela, bo ta subi nan, dus bo ta kore eigenlijk den parti mondinan i ora bo ta kore kaminda pa bai bek atrobe Fisherman Huts. Kende ta un kombinashon di siudat i, ban pone, siudat i mondi. Esei ta hasiel interesante naturalmente. Sí, korekto. Dus e ta kuminsá eigenlijk den kaminda ta un tiki mas kla, dus bo ta kuminsá den un tiki mas skur. Dus einan eigenlijk e parti mas skeer ta kuminsá. Sí, kuminsá. Dus nos tin diferente spot ku nos ta bai hasi algo. Surprise. Sí, surprises. Ke Oh, depende. mane mi ta compra de kostuum ta optional? Bo mester paga kuantu pa duna ei? Kostuum ta optional, pero nos eigenlijk nos ke hasi mas hende Sí, bai den kostuum. So nos tin enkurashá. eigenlijk e premio principal ta un round trip ticket pa Kòrsou, Oh. dus pa e best costume. Ah. Oké, kiko hende tin ku hasi pa partisipá? Nan ta gewoon show up e dia nan mes na Fisherman's Hut? Mi ta comprende boso ta kuminsa ku DJ, boso ta kaba ku DJ, ke e ta e ta un happening. Korekto. Pa registrashon bo por eigenlijk, nos ta preferí pa bo registrá akinan na Radio Shack mes. Bo por registrá te djasaber te sinkor. Si bo no luk, e ora bo por registrá na Fisherman's Hut, pero nos ta tòg eigenlijk mihó no, pasobra lo bira druk einan. Sí. Dus mihó pa hasi akinan, ta mas fásil e ora. Awor kuantu eksperensia bo mester tin pa bo por duna ku algu asina? Bo mester ta tòg un tiki seasoned rider òf bo ta kere un novato tambe por join i no keda atras su so den mondi? No, no ora. Eigenlijk ta un ruta pa beginners te advanced, dus eigenlijk ta gewoon pa have fun. Dus nos tin begeleiding di tur nos koredónan di e team ku lo kore dilanti, meimei i patras i dus hende no ta bai keda atras. Dus e ta bai keda huntu i e kaminda ku nos ta kohe ta kaminda di asfalt i kaminda di santu, dus no ta un single trail, dus no ta bai ta nada technical. Otro kos pa importante pa menshoná ta pa esun ku no tin bisikleta, nan por hür bisikleta na Radio Shack tambe p'e pa partisipá? Korekto. Dus na Radio Shack nos tin eigenlijk un special ku si bo hür djasabra, bo por entrega bek djaluna i bo ta paga 25 florin e ora pa e bais i bo ta haña hèlm tambe huntu i lus. Rekreashon.